Москохарчу Тверской кӀоштан кхело 100 эзар сом гӀуда хьарчийна арахьарчу агентан статусе яьккхинчу Маршо радион медиакорпорацех, цо шен хеннахь шаьш доьхучу финансийн информаци дӀа ца кхачорна. Маршо радион юристано тӀечӀагӀдарца, кехаташ кечдан таро ца хилла корпорацин, масийттаза дехарш динчохь, Оьрсийчоьнан юстицин министралло тӀе ца кхиорна, шаьш документаш муьлхачу барамехь кечдан деза. Наркотикаш лелийна аьлла, бехке вечу Соьлжа-ГӀаларчу Мемориал центран куьйгалхочун Титиев Аюбан гӀуллакх листар кхечу регионехь хилийта дуьхьало йина Нохчийчуьрчу лакхарчу кхело. Титиевн адвокаташ оцу махкахь бехаш ца хиларца, мехкан Ӏедалхоша кхелан системан векалшна тӀеӀаткъам барца доьзна, бакъонашларъярхочун адвокаташа дехар динера дов хаттар Москвахь хилийтахьара аьлла. Ткъа оцу юкъанна бакъо йоцуш герз лелорна кхеле хӀоттийна Нохчийчуьра кхо вахархо. Полисхоша оперативан барамаш дӀахьочу заманчохь гучудаьлла, оцу кегийрхоша низамаш хьоьжуш, тапчанаш, кхиболу тӀеман гӀирс латтош хиллийла. Кху беттан 16-гӀачохь Хельсинкехь Оьрсийчоьнан президентаца Путин Владимирца цхьаьнакхетачара кийча хиларх дӀахьедина Американ президенто Трамп Дональда. Американ журналисташа кийча хир вуй Трамп, Путин КГБ-н белхало ма ву бохуш, ечу критикан жоп луш дина президенто цу кепара дӀахьедар. Оьрсийчохь футболан дуьненан чемпионат йолаеллачхьана Булгаков Михаилан книгаш дӀаэцар 30% лакхадаьлла. Къаьсттина мехала яьлла яздархочун «Мастер Маргарита» роман. Иштта оццучарлахь ю ингалсан, испанхойн, немцойн, италхойн меттанаш гочйина Пушкинан, Толстойн, Достоевскийн, Пастернакан романаш.